Hello friends, welcome back to my channel. Friends, nong jotono no phung kaham tau phung ni baji tongo satta ke ini kisa late nong khabasanani kai tabuk ang kisa sa nangi tongmani kai sa ni logi yango norong nogi makhana roti tu bujak kai roti bai sa kisa nang na hnai kai sa bai roti nang pai ke ko phungo to samung kabang mano tabuk sa bai roti nang pai ke ko samuro khaijaka na nokni kisa misa yang norong nasing mono chini nogana to belekeno bufang kabangma kai abagai belai busake kalai thepung belai rok belekeno kalai yo kabangma kai o waisa to pharin paikha takte waisa phari tonga ango jaga nong nasik mano nokla belekeno belai karayo chinoro kai konokla ro phare yakoi tabu kisa mamiruk songjagana kai yang mamiruk songoi akoi nong bai haino hai taisa kok sawana friends naidung norong mo hai ke sejnawa akaran desa hake belaiken thogo heda friends kai friends ko tabuk to maisana ni time ngin thangka ke dipono hani mano kai phungni bai diponi bai ekloge no sama klaikha kai yango mai muino rong nugui mangkhana mongkha dukani to hemini tange hinke babu sungni office sarmani hinke abo babu tu hemini packeting khaijak noko sana hinai hinke duita packet to hemini hinke kaisa packet ano sa hinde mani hinke abo no taboi ko sai tongo hinke nokni muisana nangli abo horo pan chalaisinai. Hello friends, nong jotono no dipor kaham hinke ko diponi tabu no mai sauya koi nong bai kok sana ni phaimani hinke ko nasi ditini salbo hamya wati ban nai chokha friends hai malia waisa phungo waisa wati bai paikha kai takta sa wati ban nai tongchau kha thasingo waisa wati bai sari paikha takta sa haina hai wara nai tongchau kha no ba sipsibri tongkha phataro belekena aram nagi tongkha satung bokeri hinke tini pura romantic din ningjak tini satung kerei sal belekena tuili lek ngi tongkha ko yang no bar sipsai tongkha belekena aram nak tongkha tabang phatar kisa himi tongo ngai srap cha hima pore nogo thangjaga na tasi tongkhaino na phataro busike no bari tongkha wati bo bai tongkha kisa hindike nogo hable ma chasiu tabu kisa roko gana selai tongkha ngai diporo ari sorry sarigo thuma basa khai bansuk tongo kisa nogo khaja slami sana hinai ngai friends ani vlog kisa late sokoi na nongro nyango jelly anu kulo kono masing mano iko jelly ngai sarigo thuma basa khai kisa khaja slami salai nei tini saimi atange jani boketin mani khe sana musung toka hindike tabu kisa roko lagi na sarigo nong bai haino hai kok sabane hindike yang norong nasimono ani khaja salamnani bage ready khaijak ang jotono moidarok sapigi akoi snamai najak tabu serna sim baki tongsibo gai anggo karai thogri rikha thogroma pore gai ko ani khaja bangri rikha karen thok tungui thangka norong nasimono karen thok kisa kom no ka friends norong nogo jaisi suk salami chahake kare kisa kabangin thogridi gari thok kisa kom nogo abagai kom khan ba serka ngai anggo ani khaja bara angma pore hinke ang yango nimki senani bagai rai tongo norong nasimon triangle rajak ani nimki gai nimki buke hesu seri jawana hnai gai friends ko ani khaja gai completing kha snami paikha ang narang nasimono kasa kha ang tabu chini ni syrup slamnai chini betui gai a chini ni syrup snam paikha ke ang ani khaja na ajaga rinai nong nasimono ani chini syrup ang 1 cup tui rekha gai yango ang chini bori rinai ang jaga chini 2 bar nai kaisa plastic mani beke mabri nai 2 bar jaga ang chini dirikha gai ani chini betui o jaga kotugui phaikya ke taisa dokana ang chini betui kar khipsinai karima pore hinke o jaga ang ani khaja kaisa ka ang jaga rinai gai norong nasimono ani chini buti bo ksak color ngai phaikya jefuru chini buti ksak color ngai phaine afro norong tiklai khipdi gai norong nasigi mano ani khaja belekeno tasty belekeno yummy gai friends ko finally chanani bagani khaja ready ngai paikya ngai tabo taste khaina leinai gai ani husband bai bini friend asuk laijak aingo nog bisingo gai hindike bongno tabu kisa sari nagina bahai kisa review nagina bong thani bahai kani khaja yang borong mobile nasik di film nai tonglayo aban bagai busy laijak gai friends ko bongno angri rika khaja belai tasty doni sawo borong thokai nai kaham no review rokha gai friends yang nog nasimano Phataro bo wati bai tongo wati takbo sariyakhu busike wati ba sukatini sapung wati ba khani saimano
friends iko sarik ni tabung no iko kisak coffee rok senami nikha de khaja rok senami sakha guys Dini nani vlog saja ke tam khane friends dini nani vlog saja ke like share comments de subscribe khanin tapong di friends de total viewers tong bor botak tin thagan channel thagi subscribe khadi subscribe kore bell icon to garo press khadi all of click khadi ani video all notification nang thang sabine ke narang ba watch khai manai engke friends yang gong horni bagai mui songoi tong gon rong nasimola thepung mui belai khena kothokke engke horni bagai songoi tong tabo yang thapao mamai songoi tong tini engke friends dini nani vlog saja ke narang tam khainai dini nani vlog saja ke subscribe khadi friends engke hindi ke tini bagai asung no vlog te kolok khai dia ta sinong behen he katal vlog ti malefine hor kaham bye bye